Merhaba, ben Huri. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kuru öksürüğü kesen, akciğeri temizleyen bir kür tarifi ile geldim. 10 adet ceviz perdesi ile hazırlayacağımız bu kürü ilk olarak cevizlerimizi kırarak başlıyoruz. Perde kısmını bilmeyenler için bir tanesini kırarak gösteriyorum. Kırılan cevizin tam orta kısmındaki iki cevizi birbirinden ayıran kısım perde kısmıdır. Bu kısmı kenara ayırıyoruz. 10 adet bu kür için yeterli olacaktır. Evet, bu kısım perde kısmıdır. Ben 10 adeti ayıkladım gördüğünüz gibi. 10 adet ceviz perdesi küçük bir tavaya alınır. Üzerine sadece bir çay bardağı içme suyu dökülerek kaynatmaya bırakılır. Dakika tutalım. 2 dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Bebeklerde, çocuklarda, yetişkinlerde kullanabilirsiniz bu kürü. Düzenli kullanımda kuru öksürüğü kestiğini kısa sürede göreceksiniz. 1 dakika sonrasında ceviz perdelerinin koyulaştığını göreceksiniz. Ocağın başından ayrılmayalım. 2 dakika sonra altını kapatalım. Evet, 2 dakika doldu. Altını kapatalım. Bir fincana süzerek suyunu alalım. İster ılık, ister sıcak olarak tüketebilirsiniz.